guys, balik lagi di channel saya guys. Kali ini saya akan mengajak kalian untuk membuat pesawat tempur guys. Nah, caranya mudah. Kalian tinggikan dulu pesawat kalian ya. Yang penting harus tinggi agar nanti kalau menjatuhin tiang-tiangnya pesawatnya nggak ikut meledak ya. Nah, kalian bikin setinggi mungkin. Terserah tingginya berapa, yang penting jangan terlalu dekat dengan TNT-nya, nanti takutnya sulit. Nah, pertama yang kalian harus lakukan adalah dengerin dulu ya. Ini hanya cuma sekedar tutorial ya, kalau kalian mau bikin pesawat tempur ya. Caranya ya, kalian butuh ini observer. Nanti kan mukanya menghadap ke belakang. Nah, lubang merah ini, nah kalian kasih piston aja. Lalu kalian taruh di sampingnya honeycomb ya. Lalu kalian panjangkan di sini 4 kali ya. Lalu kalian aduk, hujan lagi. Taruh, nah keren ya. Yang merah hadap ke sebelah sono. Yang ada mukanya sebelah sono depan. Nah terus kalian kasih stick piston. Nah udah jadi deh. Belum. Nah kalian taruh di sini dan di sini. Bukannya ini. Ya yang ini dan sayapnya. Nah, kalian taruh redstone ini. Nah, cara menjalankan pesawat ini, kalian harus bawa flint and steel dan klik observer di sebelah belakangnya sini. Klik, pesawatnya akan jalan. Nah, cara mengebomnya, kalian harus naik dulu ke pesawatnya teman-teman ya. Lalu ya ampun, sayapnya copot. Oke lah, seperti itu